Kiram tang thang thang ne phai siar ni hidipi Karbi New Year Celebration Committee tumpen chipatir pisin dhorom chipupe pin pen Karbi Ningkan kimi ketalon pon. Bangso mai long Jona Singh tok bi pen mai chapem pu ponsi Suna Singh kro pen mai ke phalam the than pachini pon. La bangso mai long koson si hidipi hawaralong owe kimietum ke charlianat kapaprang thekji ning si kido thekji la pen ason tinanata kaching thurun thekjelam the chithan chimum padupon. Hala pulang tibugalong ta lang tibugaran ni la pen Karbi sengkan kimi ketalona jai mek deng pon. Bangso mai sarthetiron risunim so song pen chipatir pi ponsi ata ba pora long pen nok be ke kat kachibai padupon. La pen ason kaprek pathu parong roson padu ponsi ke hayatum araphan nok esita me pi bajil pon. La sonok taxi la khain ko ratrok Duarbaguri MAC Constituency arlo Dolomara long sitame Dolomara kes ero tum pen chipatir pi ponsi Ningkan hini ke chok Dolomara rong marjong along si sengkan kimi ketalona jai mek deng pon lo. Bangso jai megalong anarlo apora long pen pangcheng ponsi risoi jang la pen aklimang phara tumaphan ke pathua jai mek deng pon lo. Bangso long hambi ke pathu football la pen sonsuri ke chibung la pen prekjam ka pathua son padu pon lo. Bangso hut lunkana malina bangke arve ke jang tu da joksi niphai hinia ningwe ansi lunkana malin deng pon lo. Bangso jai megalong VDC chairman Sir Koirong Phar Sunaram Singnar KCS Duarbaguria Maiku pensi lunkana malin impu pidunsi mesen pen pachun pon lo. Fransi Karbiang ra to anaphan Karbi Ningkan ki kimi hirjume Karbiang live ahin pentami pajirlo pini dilidak dolomara Sports Association stadium adung la pena prage pu art gallery along sidolo acheke Karbi atum Ningkan kimi kaida anikan wang tame thang thang isiani lote Ningkan kimi talon tason haksi Karbi Students Association dolomara aro pentame as homli aphoi ala tu la bangso Ningkan kimi talon pon la bangso hut ala tum pinungwe program pandame ala tum la pinding sumpot kecepati jai mek deng pon la pena pamuhet lidum thelong lo da keng dong dang ke kat ke pen ke kat ke bai la pen poke phamri ke chibung la pen ta thili ke ab la sonsi Karbi traditional sports anatami pache thang na hu kana jok uwi gimi to phan an se Karbi me thang ke pathua hin ta be pache thang na hu suminar da pache thang na hu kana jok la tu ke host pon pon Karbi long life and me akru per pilo la pen la pu dolomara thana anpada Tiger FC atung semela bangso Karbi Ningkan kimi ketalon jai mek nang pacheton se langsung na pipini tim yang bang football ke pathua jai mek sembe deng pon la sinola da tum yes songjat patuneng ki kini tum thepikan lapen tuning bang ke lockdown joine lapen esopi kimi dokok joine tum ki biji ki be puisi dokok masini tum tuning bang ke ko jurpi da dak dolom rak ese tum pen pu smart men pu tum chi ki khandan ipon kok na masin kuma ko bipon kok lo ne tum permission da long pon permission long pon et kan sini tum teneng ako deng hini ako deng hini dance and traditional sport competition tum dolom ra mate Duarbaguri arlok bipon reason 1st February lapen ke second dance and traditional sport competition ini tum dolomora rong marjong aklam nong sin tum bipon lo actually kene tum 1 tarik ani si ki bipon anarlo la ke sport ahin sini tum pangcheng pon lo Karbi New Year pusini tum hambi ke pathu lapen ke sarmari somar bhan rosit pachibung lapen ke football ta papathu pon lo lapen ke nitum bathuli ki ap ason nitum game mane Karbi traditional sport a competition ni tum bipon Dilai pen bijoy rong pila pen dolamara pen arjison rong phar Karbi anong live